بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Ӏумдатул Ахькама жайнахь дӀахьуш дара, кху чохь вай ламазан жайна чекхделар, ламазах дуьйцуш жайна чекхделар, яра вай ма-хаъара Бухари, Муслима барт хилла долу хьадисаш ду, хӀора хьукмангахьа ша Ӏумдат ялор ю аьлла, иштта дина жайна ду яра. Аслунгахьа Хьанбали мазхабехь ду яра, амма хӀора хьукмангахь цо Ӏумдат далил дуй, Ӏумдат хьахдо цо. И цунаха кху чохь вай ма-хаъара цхьа массо а, цхьа подробносташ юьйцуш хьа ца догӀу, амма вай цхьа доцца цунах цхьа пайда эца гӀерташ дуьйцуш дара кхера. Тахана вай саг дӀаверзор жайна дӀадолор ду, вай саг дӀаверзор, дӀаволлар, тезет латтар. ТӀаккха и цунаха кху чохь хьадеана долу хьадисаш хьаэца хьовсур ду вай. И жаназата, жаназат олу цунах Ӏарбу маттахьа, жаназат велла волу сагах олуш ду, иза тӀе вахьавуьйлуш волу менганах олуш ду, и лийчош волу меттигах. И тӀаккха, и цунаха, и саг, масалан, дӀаваьлча, вайна ма-хаъара, окху баб чохь хьадогӀуш, окху дакъан чохь хьадогӀуш долу хьадисаш сенах лаьцна ду, и саг веллачул тӀаьхьа, цунна долуш долу хьукъукъаш дуй, масалан, иза дӀаволлар, и цунна тӀе дакъа ламаз дар, иза дӀаверзор, иза дӀахьарчор, иза каш чу воллар, и цунна царна тезет латтар. И ша мел дерг цунах лаьцна дерг, как бы, окху баб чохь хьадогӀу. ТӀаккха вай хӀинца ламазан жайна дийцар, и ламазан жайна дийцинчул тӀаьхьа Ӏеламнаха хьадаьлла дойр, хӀунда аьлча дакъа ламаз долу дела кху чохь хьадогӀуш. И дукхах йолу къамел дакъа ламаза тӀехь дуьйцуш ду. Цундела кхул тӀаьхьа ламази жайна дӀадаьллачул тӀаьхьа, ламази дакъа дӀадаьллачул тӀаьхьа хьадалош дакъа дойр. Амма кху чохь, масалан, саг веллачул тӀаьхьа, и вай дийцина долу Ӏибадаташ ду цунна царна, цул тӀаьхьа цунна даьхни тӀехь бан безаш болх бу. И даьхни тӀехь бан безаш болу болх а дӀо закат дийцинчул тӀаьхьа хьадаьлла ду цо. То есть цунна дӀасадекъа дезаш долу ахча ду, ахчанах долуш долу масаилаш хьа ма деанехьа, цигахьа хьахдо цара цунна ахчанах хӀун дан деза. Кху чохь ца дуьйцу цара цунна ахчанах хӀун дан деза. ТӀаккха и окху жайни чохь деана долу хьадисаш дукха дац, хӀунда аьлча вай ма-хаъара, Бухари, Муслима барт хилла хьадисаш, кӀезиг хьадисаш ма дай аслунгахь. И цунах кху чохь хьадисаш дукха дац, вай цхьа доцца хьахор ду, и, масалан, цунна, цу саган, масалан, и цомгуш хилча хӀун дан деза, масалан. ТӀаккха уггар хьалха и саг, масалан, цомгуш хилла волавеллачул тӀаьхьа, цунна долуш долу, вайн гергахь долуш долу хьукъукъаша, то есть цунна гергахь долуш долу хьакъ хӀун хьакъ ду, иза цунна зерат дар ду. И цомгуш хилчул тӀаьхьа цунна зерат дар ду, и цунна, масалан, ма хуьллу цунна гондахь хьийзаш, цунна самукъадаккха гӀертар ду, масалан, и цомгуш хилчул тӀаьхьа. ТӀаккха и, масалан, иза цхьа бакъволу чӀогӀа цомгуш иза кӀелвиснехь иза, цуьнга тоба де алар, цуьнга дин дийцар, цуьнга иза юхаверзар дийцар, иза, масалан, дохковалар дийцар. ТӀаккха цул тӀаьхьа наха царна йолуш йолу юкъаметтиг цунна дӀаерзаяр, масалан, цхьа дӀадала дезаш декхар, хьадала дезаш декхар, дӀадерзо дезаш весет, весет дан дезаш иза валехь, масалан, шен цунна даьхни делахь, оцу даьхни шен тӀехь долуш долу весет, иза а цунна дагадаккха дезаш оцу саган, масалан, иза цунна кӀелвисина иза валехь. И тӀаккха мел дерг иза кӀеда-мерза хила дезаш ду, масалан, иза кхеро везаш вац, масалан, иза цхьа динах юхакхетар волчу агӀора кхеро везаш вац иза, тӀаккха и цуьнга, масалан, цуьнга цхьа нахана дина зулам делахь, и зулам юхадерзо деза цуьнга, масалан, я шена цхьа зулам делахь, иза хьан хаам байта беза цуьнга, иза валла я иза дан дезаш ду. Цул тӀаьхьа, масалан, и цхьа къинош тӀехь иза хиллехь, дохковала, тоба дар де бохуш, цуьнга иза хьесталла веза. ТӀаккха и АллахӀ царна, масалан, АллахӀ къинхетам буьйцуш, цунна, масалан, цунна дог тӀегӀур долуш, цунна дуьненах я эхартах цунна чам бер боцуш агӀора къахьега деза, масалан, кӀелвисина волу сага царна. Цул тӀаьхьа, амма цунна валар тӀедуьрсинчул тӀаьхьа, саган валар тӀедуьрсинчул тӀаьхьа цунна дан дезаш дерг, иза талкъин ю, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шайна валар цхьаьна, шайн гергарчу нахана валар тӀедурсахьа, «لقنوه», аьлла цо. Талкъин бохург «لا إله إلا الله» алар ду. То есть ала бахар ду. То есть цуьнга ахь олу-кх «لا إله إلا الله» ала, цхьа уза олу боху цара, шозза олу боху, кхо уза олу ахь цуьнга. Ну, кхин дукха ца олу ахь цуьнга. Иза хӀунда аьлча хьуна цхьа дуьхьал вер воцуш. Дуьхьал цул тӀаьхьа цхьа жима хан яьлча, тӀе юха а олу ахь цо ца аьллехь, первый раз ахь дехча ца аьллехь. И хьайн ма хуьллу цуьнга алийта хьожа хьо, но кӀорда а ца вайча хьо дуй. Юха вер воцуш иза. Цул тӀаьхьа къиблате дӀаверзо ахь иза, масалан, иза валар цунна тӀедуьрснехь, масалан, иза суннатчех суннат ду. Цул тӀаьхьа иза, масалан, цунна са арадалахьа, цунна са арадалахь, «فإذا مات غمضت عيناه». И цул тӀаьхьа, масалан, цунна са арадалахь, цунна бӀаьргаш дӀакъовла ахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина иза, хьадисгахь ма дарий Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Аби Салама дӀаваьллачул тӀаьхьа, хьан тӀе а веана Делан Элчано ши бӀаьрг дӀакъевлира боху. ДӀакъевлла цо элира боху: «إن الروح إذا قبض تبعه البصر», аьлла. И са хьал ма даьллехьа, и цуьнан бӀаьргаш цунна тӀаьхьа хьожу боху, оцу санна ган а гуш и дӀадоьдуш. И цундела бӀаьргаш хьаделла хуьлу боху веллачу саги. И цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьргаш дӀакъевлла Абу Саламати. Цул тӀаьхьа, وأسرع بتجهيزه, цул тӀаьхьа сиха лур ву иза дӀаверзо. И веллачул тӀаьхьа и саг дӀаверзо, сиха лур ву иза Делан Элчан суннатах. Суннат ду иза, Делан Элчано хьадисгахь аьлла: «أسرعوا بالجنازة فإن تك صالحة فخير تقدمونها عليه», аьлла цо. Шаьш шайн саг веллачул тӀаьхьа дӀаверзо, дӀаволла сиха лелаш аьлла Делан Элчано, и дика саг хиллехьа, аш цунна дика тӀедахьаш ду шуна аьлла, дӀаволларца. То есть цунна дӀавуьллинчул тӀаьхьа паргӀатвер ву шуна боху ду иза. ХӀунда аьлча цунна каш шорлур ду, цунна шен ялсамани чохь меттиг гур ю, и паргӀатвер ву боху ду иза. Амма وإن تكن غير ذلك فشر تضعون عن رقابكم аьлла. Иза вон саг иза хиллехьа, иза боьха саг иза хиллехьа, сиха цунна, сиха дӀа кочар воккхур ву аш шайна тӀера аьлла цо. И цунах иштта, уьшта гӀолехь ду шуна иза аьлла. Сиха дӀаволлар дика валехьа, вон валехьа гӀоле ду шуна аьлла. И цунах, амма единственное, цхьа маслахьат дацахь иза, тӀаьхьа цхьа маслахьат дацахь, масалан, цхьа чӀогӀа догӀа догӀуш хуьлийла иза, масалан, цхьа дӀаволла аьтту боцуш, цхьа иштта цхьа маслахьат, или, масалан, цхьанхьара хьан цӀа вахьаш хуьлийла иза. Иштта меттигахь дан хӀума дац, амма маслахьат доцучу меттехь аслунгахь сиха дӀадолла дезаш ду дакъа. Цул тӀаьхьа вайн ма хаарий, и саг лийчо веза, и саг лийчо веза, цул тӀаьхьа и цунна тӀе маршо хьарчо деза, цул тӀаьхьа иза кешнаш дӀаваха веза, цул тӀаьхьа цунна тӀе докъа ламаз до вай. Иза цунна, иза саг веллачул тӀаьхьа еш йолу Ӏамалш ю. Цу докъа ламаз до, цул тӀаьхьа дӀавуллу вай, цул тӀаьхьа и мел долу и Ӏамалш вай хьахийнарг, саг лийчорий, и цунна тӀе маршо хьарчдарий, и цига каш тӀе дӀавахьарий, докъа ламаз дарий, и дӀаволларий, и мел долу пхи хӀума фарз кифая ду. Бусулбачу тӀедужуш ду иза, цхьаммо ца дича йиш йоцуш. Цхьаммо дахьа уже кхечарна тӀера долуш ду иза. Цундела цхьаммо дича кхечарна тӀера долуш ду фарзанашаха, фарз ду иза, амма цхьаммо дӀа ца вуллуш, цхьаммо лийча ца вуш, юьтахьа массарна а тӀе къа дужуш ду оцу юьртан, масалан. ТӀаккха и докъа ламаз вайн ма хаарий диъ такбир царний деш ду. Делан Элчан почти мел ду хьадискахьа, вай хӀинца хьадис хьадохуш хьадискахьа хьахор ду иза, Делан Элчано докъа ламаза чу дукхачу хьолахь диъ такбир дина аьлла. Ну, кхин сов дина меттигаш ю. То есть пхиъ дина меттиг ю, ялх дина меттиг ю, ворхӀ дина меттиг ю. Амма дукхах долу хьадисашкахь деанарг диъ такбир ду. ТӀаккха дуьххьара ахь такбир динчул тӀаьхьа Фатихьа доьшу ахьа, цул тӀаьхьа шолгӀа долу такбир динчул тӀаьхьа Делан Элчан салават дуьллу ахьа, кхоалгӀа долу такбир динчул тӀаьхьа веллачу сагана доӀа до ахьа, и диълагӀа долу такбир динчул тӀаьхьа имам Ахьмади мазхабехь жима собар дой салам ло, имам ШафиӀи мазхабехьа хьайна доӀа до ахь. КхоалгӀа долу такбир динчул тӀаьхьа веллачун доӀа до ахь, диълагӀа такбир дина хьайна доӀа до ахь, имам ШафиӀи мазхабехь. Иза докъа ламази сифат ду. Цул тӀаьхьа и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатгахь деана, Делан Элча саг дӀавуьллина, и цунна тӀе латта тӀехьаькхинчул тӀаьхьа Делан Элча оцу каш тӀехь сацар аьлла. ТӀегӀутти сацар аьлла оцу каш тӀе. ТӀегӀутти сацар саций цо олар боху: «سلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل», олар боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Шайн вешанна АллахӀе чӀагӀор дехалаш, хӀинца цуьнга барт хаттам бу шуна боьдуш аьлла. ТӀаккха: «وقد ثبت أن المقبور يسأل ويمتحن», и тӀаккха вайн ма хаарий кхечу хьадисашкахь, далилашкахь деана, и саг дӀавуьллинчул тӀаьхьа цуьнга барт хаттам бо аьлла, цунна Дала имтихьан йо аьлла. И цундела вай цу тӀе совца а совций, оцу каш тӀе совца а совций доӀа до-кх вай. Иза вай цхьа доцца аслунгахь джаназатах лаьцна аьлча иштта ду иза. То есть иза саг цомгуш хилар тӀе дӀадолаш ду и джаназат, и цомгуш хилла, и кӀел висина, иза велла, и дӀаволла, иза цу докъа ламаз, и лийчор мел дерг, иза меллаг джаназат юкъа догӀуш ду-кх и мел йолу Ӏамалш. ТӀаккха кху чохь деана ду хьадисах, дуьххьара хьадисах хьадис ду, иза, масалан, сагга хьан дакъа доцуш, дакъа тӀе ламаз дан дакъа доцуш хилча хӀун дан дезий, юха ахь дӀавуьллинчул тӀаьхьа докъа ламаз дан мегий ца мегий аьлла, ши хьадис ду кху чохь деана. Дуьххьара хьадис Абу ХӀурайрас хьадийцина хьадис ду, 152-й хьадис ду яра, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь ара а ваьлла, Наджаши велла аьлла хаам бира боху. Наджаши вайн ма хаара Эфиопи паччахь ву, иза Делан Элчан накъостий тӀе а лаьцна, царна накъостал а дина, уьш къурайшичех юха а тоьхна, и царна дика хьашалла динчарах ву-кх иза. И иман диллина хилла цо. Иман диллина хилла, и иман диллина шен иман къайла а даьккхина Ӏийна иза. Паччахь хилла иза цигахь, но шен иман цкъа хьаьжна и шен тӀаьхьабаьззинчаьрга, иман дуьллий. ДӀакхайкхина цо цаьрга. ХӀун дича бан Ӏадарта, иштта ду, вашта ду аьлла. ТӀаккха цара юхатоьхначул тӀаьхьа ша иман диллина Ӏад Ӏийна боху иза. шен гӀийла, шен Ӏибадат деш, шен къайлахь иман диллина ӀатӀайна, и велла иза. И велча, цхьаммо докъа ламаз ма ца диний цунна цигахь, цхьа а бусулба нах ца хилла. И Делан Элчано ара а ваьлла, Жабраилс хаам бина, Наджаши тахана дӀаваьлла аьлла цо. Вай докъа ламаз дан деза аьлла. ТӀаккха Делан Элчано ара а ваьлла, Наджаши дӀаваьлла аьлла хаам бира боху, тахана велла иза аьлла. Иза Делан Элчан, Делан элча хиларра билгалонех билгало ю, Эфиопи мичахь ю, Эфиопи мичахь ю, хӀинца, масалан, Саудия мичахь ю, и цунах Дала хаам ца бича цунна иза хаа йиш яцара цхьана дийнахь. Цул тӀаьхьа, وخرج إلى المصلى. И шу цу Ӏийд арене аравелира боху Делан Элча. Ӏийд ламаз деш меттиг юй, маьждиг чохь деш ма дац Ӏийд ламаз. Аренехь деш ду. Иза арене ара а ваьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш дӀа нисса а бина, могӀарш а хӀоттина, такбир дина, диъ такбир деш, докъа ламаз дира цунна тӀехь аьлла. То есть докъа дан ма дац, и докъа доццушехь гӀоиб олу цунах, салатул гӀоиб олу цунах. То есть докъа доцуш докъа ламаз дар. И иштта докъа ламаз дан мегаш хилар билгал до окху хьадисо, тӀаккха и докъа ламаз деш долу докъа ламаз диъ такбир хилар билгал до окху хьадисо, юкъа хьахдина шаьш диъ такбир дира аьлла. ТӀаккха кхечу хьадис ду, иза хьадис ду, ну, Джабиригара деана хьадис ду, шолгӀа долу хьадис, иштта Делан Элчано Наджашин тӀехь докъа ламаз дира, ша цу могӀарш юкъахь вара, я шолгӀа могӀарехь вара ша, я кхоалгӀа могӀарехь вара ша аьлла. Джабиро билгал до. То есть шаьш цхьаъ, шиъ, кхоъ могӀа бара шаьш аьлла. И цунах и могӀарш дан мегаш хилар билгал до окху хьадисо докъа ламазехь. Цхьа могӀа ца хилча, шиъ а, кхоъ а, итт а хила йиш йолуш хилар. ТӀаккха вайн ма хаара Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа деана хьадис чохь а ду, масалан, кхо могӀа вовшах кхетахьа, докъа ламаз деш кхо могӀа вовшах кхетахьа, цунна сийлахьчу АллахӀ Дала цунна къиношна гечдийр ду аьлла цхьа риваят ю, вукху риваятгахьа, иза ялсамани чу гӀур ву аьлла хьадис ду. Иза бусулбачу наха деш тешал ма дуй докъа ламаз аслунгахь. Докъа ламази гӀоят хӀун ю, оцу веллолу сагана доӀа дарий, цунна тешал дарий. То есть бусулба саг ву хьуна, тӀе ваха а вахана, хьо веллачу тӀехь хьуна докъа ламаз дича, цо тешал деш ду, хьо бусулба ву аьлла. Хьо бусулба ца хилча хьуна дийр дац цо ламаз. И цундела АллахӀан гергахь цхьа тешал ду иза. Бусулба сагана, веллолу сагана, бусулба сагана тешал ду иза, массаьрна а оьшуш ду иза. Массаьрна а оьшуш ду иза цхьа Делан некъа тӀехь дӀакхелхина шахӀид воцург. Цунна докъа ламаз оьшуш дац, цунна и тешал оьшуш дац. Я цунна ша лийчор оьшуш дац, я цунна шен маршо хьаршар оьшуш дац, цунна окху дуьненца цхьа хӀума, цунна окху дуьненца доьзна долу цхьа хӀума оьшуш дац, шен дакъа оьшуш дац, цунна цхьа а хӀума хьашт вац иза. Я цхьанна тешал хьашт вац, иза хир ву нахана тешал деш. И цунах, и цхьа саг ву АллахӀ Дала лийчо оьшуш вац, цхьа хӀума дан оьшуш дац, просто дӀавуьлличхьана ваьлла ву иза. И цунах дакъа дӀакъайладехчхьана ваьлла ву иза. Иза цхьа саг ву лийчо ца везаш. КхидӀа болуш болу нах мел берш лийчо безаш бу, докъа ламаз дан дезаш ду вайна ма хаари. ТӀаккха и Ӏеламчу нахана юкъахьа къовсам бу баьлла имам Малики мазхабехь, Абу Хьанифа мазхабехь деш дац, дакъа хьалха вахьдиллина а доцуш, ламаз деш дац. Цара яра окху хьадисцани цара далил ца лаьцна, цара хӀун аьлла, яра Делан Элчанна шен личный хьукм ду кхузахь дерг, хӀунда аьлча Абу Наджаши дӀо дехьа ву иза велли хуур дацара, Делан Элча ца хиллехьа, и цундела цунна шен хьукм ду иза аьлла цара. خاص بالنبي аьлла цара, цундела вай цунах хьукм хьаоьцур дац аьлла цара вообще деш дац. Дакъа ца хилча ламаз деш дац. Абу Хьанифа, Малики мазхаб. Амма ШафиӀи мазхабехь, имам Ахьмади мазхабехь, окху хьадисах далил лаьцна цара кхечанхьа веллолу сагаха докъа ламаз дан мегаш ду аьлла цара. Но имам Ахьмади мазхабехь кхин цхьа жимма подчеркнуть дина иза, муха аьлла, Ибнул Къаййим, Шайхул Ислам Ибн Таймияс даладо иза, веллолу сага простой саг хилча дийр дац аьлла цара. Простой саг валахь, обычный саг валахь иза, цунна докъа ламаз дийр дац в отсутствии. Амма иза Ӏелим саг валахь, я цхьа, масалан, цхьа шаън йолуш саг валахь, и нахана юкъахь вевзаш дика саг иза валахь, и цунна докъа ламаз дар дика ду аьлла цара. И цул тӀаьхьа цара кхин а хӀун аьлла, масалан, цунна докъа ламаз ца деш иза биснехьа, цхьаммо ца деш, масалан, цхьанхьа велла-кх, цхьанхьа чу воьжна, масалан, цхьанхьа бердагӀун, цхьанхьа керста пачхьалкхехь велла иза, цхьаммо докъа ламаз ца дина-кх цунна. Иштта меттехь деш ду иза боху. Амма цхьа, масалан, окху махкахь цхьа саг велла, цунна докъа ламаз дина массара а цигахь болуш болчу наха. Массо а махкахь дан деза бохург дац иза, иштта меттехь деш дац боху иза. То есть и докъа ламаз ца деш висина волу саг вуй, и Наджаси ма вара, иштта болчу нахана деш ду аьлла цара. Амма ШафиӀи мазхабехьа мутлакъан дан мегаш ду иза. Мутлакъан, дуккха а динехь, ца динехь, кхечанхьа динехь, я иза простой саг хиллехь, ца хиллехь а, цара башхалла ца йо, муьлххачу агӀора дан мегаш ду церан иза. ТӀаккха хьадис а даладо, ما من مؤمن يموت فيصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون أن يكون ثلاثة صفوف إلا غفر له, аьлла. Хьадис ду цара далош, Тирмизис, Абу Дауд, Сунанаш чохь деана хьадис ду яра, дика хьадис ду. Бусулба саг веллехьа, цунна тӀехьа дӀа а гӀуьттина бусулбаш наха ламаз динехь, кхаа магӀаре кхочуш бусулбаш наха ламаз динехьа, цунна Дала гечдийр ду аьлла. И хьадис Делан элчанера ду аьлла, цхьаболчара даӀиф ду аьлла, амма сахьабашкара деана хьадис ду иза, дуккха а некъаш царний, тӀаккха дика хьадис ду аьлла цара иза. ТӀаккха валар дӀакхайкхо мегаш ду аьлла, далил дац Ӏеламнаха кху хьадисгахьа, масалан, цхьа саг велча, иза велла аьлла дӀакхайкхо йиш ю аьлла. Но дӀакхайкхо йиш яц цунна тӀехьа воьлхуш. Масалан, йо, ма дика саг вара хьо бохуш, цу хенахь дӀакхайкхош хилла иза. Цхьаболчара, масалан, цхьа влиятельный саг вала ма веллехьа, Ӏара а волий, дӀо лакхахь тӀе хьала а гӀуттий, цунна стихиш йоьшуш, масалан, иза санна го а вац бохуш, къамел деш хилла Делан элчано: «إياكم والنعي، فإن النعي عمل الجاهلية», аьлла. Цхьа саг веллачул тӀаьхьа цунна наӀй ма елаш аьлла, наӀй бохург валар дӀакхайкхар ду. И дӀа ма кхайкхаделаш, масалан, иза хеста ма велаш, и цунна, масалан, и байташ йоьшуш, стихиш йоьшуш, хӀуманаш ма леладелаш, иза жахӀили нехаха Ӏамал ю шуна аьлла Делан элчано. Амма Делан элчано динарг хаам бу просто. Хаам бу, ира Наджаши дӀаваьлла, вай докъа ламаз деза аьлла. И цхьа саг дӀаваьлча хаам бан йиш ю вай. Амма и цхьа белхаший, цунна тӀехь, масалан, иза вуьйчий, цунна чӀогӀа луьйчий, и хӀума, и Ӏамалш ян йиш яц вай. И цул тӀаьхьа цхьа хьадис далло Ибн Ӏаббасо, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа саг велла, шен накъосташна цхьа саг велла, цхьаболчу риваяташкахь зуда хилла аьлла деана, яра межиг цӀанош хилла йолу. Межиг цӀанош хилла йолу зуда яра. ТӀаккха Делан элчано мичахь ву аьлла хеттича, дӀаюьллуш шаьш селхана элира боху цара. ТӀаккха шега хӀунда ца хаийтина аьлла, аьлла, мичахь юьллу аьлла, дӀавахана, цунна каш тӀе дӀа а гӀуьттина Делан элчано докъа ламаз дира боху. Докъа ламаз дира боху, فكبر عليه أربعا. И диъ такбир дира боху цо, масала, каш тӀе дӀа а гӀуьттина. Яра окху хьадисгахьа йолуш йолу башхало хӀун ю, и докъа ламаз, и докъа дацахь а дан йиш ю, и докъа каш чохь далахь а дан йиш ю. Масалан, докъа ламаз дан кхин ца вина-кх хьо цунна тӀе. Я, масалан, дӀавуьллу-кх иза, вайга ала а ца олуш, масалан. Цхьаммо баха а бахана, дӀабуьллу, керстанах дӀавуьллу иза, масалан. И эцу меттехь вай тӀе а дахана, оцу каш тӀе дӀа а гӀиттина, такбир дина, вай докъа ламаз дан йиш йолуш ду. Иза Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, окху хьадисгахь деана иза. Иза цхьаболчара вай ма-аллара межиг цӀанош хилла зуда ю боху, я цхьаболчара межиг цӀанош хилла саг ву боху. Цу чохь болх беш хилла. Цунах Делан элчано, и цунна цо еш хилла Ӏамал еза хилар гойтуш, ваха ша докъа ламаз дина боху цунна. ХӀунда аьлча, «إن صلاتك سكن لهم», аьлла Дала, ахь деш долу ламаз, ахь деш долу дуьӀа царна паргӀато яхь хьуна цо аьлла. ПаргӀато кхин дуьнен чохь, эхартахь царна тешалла до иза бохург ду иза. И цунах Дала шен къинхетам царна вайтина хилла-кх вайн элча, Ӏалайхиссалату, шен накъосташ царна муха хилла, царна мел чӀогӀа сагатдеш хилла, юкъе цхьаъ дӀаваьлча, масалан, и межиг цӀанош саг иза валехь, дӀаваьлча иза, мича вахана иза, муха вахана, мича вахана иза аьлла, сразу шолгӀачу дийнахь хеттана цо, гуш ма вац иза аьлла. Цара шаьш дӀавуьллу а, сехьа веллера иза аьлла. И цунах ваха а вахана цунна докъа ламаз дина Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кху тӀехь вай дӀадерзор ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.